badai bergelora, ku akan terbang bersamamu. Bapa, Kau Raja atas semesta. Ku tenang sebab Kau Allahku. Salom ma banta haganupan. Salom bani nasiam na melaksanakan ibadah i rumah, horas ma. Selamat beribadah ma hubanta haganupan. Tugah-tugah banta otik, tarlobih hubani hita na kebaktian i rumah ni Tuhan on. Galanganta taruhkononta hu lobei dua hali. Sada lobang on isini dua. Ya, jadi on sabolah kiri, sabolah kanan. Ya. Baru na paduahon ibadahta holi bahat na responsoria. Jadi torih hita holi monitor tene. Age dodingta holi, age acaranta bahat responsoria, ase riap hita mangkatahon sesuai hubani tujuanni. Kalau sintua, haganup sintua, samas holi, haganup samas. Selaku halak na porsaya, hita selalu iharapkon untuk mengucap syukur dalam segala hal. Sebagai tanda tarima kasihta, sebagai ucapan syukurta, baenonta do ibadah ujung tahun bani borngin on. Kuria hinaholongan ni Tuhan, lang piga dokah nari be masukanta ma tahun 2021. Ihaporsaya hita do bahasa Tuhan do na mambobai hita bani pardalanan ni goluhta sadokah tahun 2020 on. Na gok ibagas suka atap pe duka, tapi holongni totap do mansarihon ampa manramoti hita. Halani ai patut ma puji hita Ia ibagas gok tarima kasih ampa puji-pujian marhitei na mandoding. Paima ibuka hita ibadahta, ibere hanami panorang saat teduh. Amen. Ganup ari do in ronsi taun hu taun sihol do hudodingkon goranmu. Ham Tuhan Naibata, sai hupuji do Ham halani haganup layakmu. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 404, bait na parlobei pakon bait na paduahon, janah jongjong ma kuria. Ibagas goran ni Naibata Bapa, Anakni Tuhan Jesus Kristus pakon Tonduy Napansing, sintopa langit pakon tanoh on. Amen. Sihol do patimbulonku Ham ale Naibatangku Raja in, anjaha sihol pujionku do goranmu lalap ronsi sadokah ni dokahni. Ganup ari do pujionku Ham, anjaha hasangaponku do goranmu lalap ronsi sadokah ni dokahni. Banggal do Jahowa, anjaha sipujion tongon, seng tardodo hatimbulanni. Marsipatugahan do sundut-sundut pasal pambahenanmu, anjaha ipatugah do harajaonmu na banggal in. Hinajenges ni hamuliaonmu do isahapkon sidea, anjaha halonganganmu do na hupingkir-pingkiri. Hagogohon ni halonganganmu do ihatahon-hatahon sidea, anjaha habanggalonmu do ibaritahon sidea. Pardingatan bani buei ni dear layakmu do patugah-tugahon ni sidea, anjaha hapintoronmu do olopkononni. Harajaonmu ai ma harajaon sisadokah ni dokahni, anjaha panggomgomonmu marsundut-sundut do. Jahowa do manatang ganup halak na sihol jurgang, anjaha ipajongjong do halak na dob ipatunduk. Ganup do mata mangkawah dompak Ham, anjaha Ham do na mambere sipanganonni bani panorangni. Ham do na mambuha tanganmu, anjaha Ham do na pabosur sura-sura ni sagala na manggoluh. Pintor do Jahowa bani sagala dalanni, anjaha pardom ni uhur bani sagala jadi-jadianni. Dohor do Jahowa bani sagala na mandilosi, bani ganup na mandilosi ibagas hasintongan. Sura-surani mangkabiari siusihanni do, itangar do doru-doru ni sidea, anjaha ipaluah do sidea. Puji-pujian bani Jahowa do sisahapkonon ni pamanganku, anjaha sagala na manggoluh ipuji ma goranni na pansing in, lalap ronsi sadokah ni dokahni. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami na i nagori atas, tarima kasih ma Bamu halani haganup dear ni layakmu bennami sataun on, ipasirsir Ham do ganup na porlu bani pardagingon pakon partondoyonnami. Jongjong ma Ham i tongah-tongahnami, anjaha pasu-pasu Ham ma parsaorannami on ase margogoh hanami mandalani tahun na baru na sihol masukannami. Ajari Ham ma homa hanami mambalosi Ham bani tahun na baru na sihol dalankononnami. Paganda Ham ma holong ni ateimu bennami ase lambin ipataridahkon hanami holongmu in bani goluhnami. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami. Amen. Seng adong na dos songon Ham, o Tuhan, na sai sirsir mangkasomani hanami on. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 472, bait na parlobei pakon bait na paduahon. Bani bait na parlobei hita dodingkon secara margantian atau pe responsoria, bait paduahon riap hita ganupan, janah riap hita jongjong. Paima iujungi hita tahun 2020 on, roh ma hita hu lobeini ibagas unduk ampa toruh ni uhur, mansopotkon haganup dosanta. Buei do hahurangan ampa panlanggaron na ibahen hita manipat satahun on. Lang tarbilangi buei ni dosanta, janah lang tarbahen hita be marsidalian bani paruhuman in. Tapi maidop do tong uhur ni Tuhan bani na sirsir mangaku ampa mansopotkon haganup hahuranganni. Halani ai, roh ma hita janah sopotkon hita ma ganup dosanta i lobei ni Tuhan in. Tenger ma uhurta, sai sasaponni do haganup hahuranganta. Padameihon, pagolpahon, padaskon barita malas ni uhur, ampa gabe siparmahan, ai do namin na gabe tugas ampa tanggung jawab nami i tongah-tongah ni kuria in. Tapi sipata, gati do iparlaseihon hanami horja pangidangion in. Ipangindo Ham do namin hanami, ase gabe sitiruan i tongah-tongah ni parsaoran nami. Tapi lape boi tongon in ipataridahkon hanami, janah lape tardalankon hanami. Holong ma Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami. Patalup Ham ma hanami gabe susianMu, janah ase lambin tarmulia, janah Tongon gati do hanami online bani dunia on, tapi offline dompak Ham. Sai paingat Ham ma hanami, ase haganupan hanami on martanggung jawab laho manaksihon Jesus Kristus Sipaluah i dunia on. Bani ganup ianan, ganup situasi, age bani jaman teknologi canggih on, tarlobih bani na mandompakkon era digital, ajari Ham hanami ase maruhur menyikapi barita na berkembang i sosial media. Andohar boi tongon marhitei hajongjongan nami gabe tarbarita homa habanggalonMu in. Naibata, paridop ni uhur na tarsulur, na roh do hanami hu lobeiMu mansopotkon dosa nami na buei in. Domma ibolus hanami satahun on, iahapkon hanami na buei do dosa pakon panlanggaron nami manipat satahun on. Idop ma uhurMu, sasap Ham ma haganupan dosa nami in. Selaku inang, hotop do hanami gobir bani na mandompakkon goluh on. Ija ma lang sangsi, halani ipaksa do hanami manjojei na hurang. Anggo manjojei na lobih do, ise na lang mambotoh ai? Sipata gabe mardosa do diri, halani hurang-hurang ni sidabuhon. Gati mabilei niombahon hagilaan, halani songon na lang ihargahon halojaon diri. Dobni martuhan on pe, gati ma sibargala hutang sihorjahon, asal ma ulang gabe sihataon diri. Ham Tuhan, idop ma uhurMu bennami. Ham Tuhan, holong ma Ham bannami, gati do hanami mamikirhon aha na porlu bani dirinami sandiri, ija-ija na tangar, buei do pemuda na dob madabuh hubani hakahouan. Lang na otik na dob tergantung bani pengaruh media sosial, sonai homa narkoba. Dobni buei ma tindakan-tindakan kriminal, pembunuhan, pemerkosaan, penipuan, ampa horja-horja habutakon, domma manguasai kehidupan na maposo. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami na maposo on, ase boi tongon hanami manoruskon perjuangan ni kuriaMu. Ai hanami do na gabe generasi penerus ni kuriaMu, sai sasap Ham ma ganup dosa-dosanami. Ham Tuhan, selaku sekolah minggu, isadari hanami, etek ope tongon hanami, etek ibagas paruhuran, pikiran, janah etek ibagas haporsayaon, ampa pambalosion dompak Ham, sonai age humbani orang tuanami. Gati ope ipabois hanami panorangnami, pitah laho marguru-guru, ampa berselancar i sosial media, main games, mambahen lupa bani panorang ampa tanggung jawabnami, janah hurang sirsir laho mangurupi orang tuanami. Holong ma Ham Tuhan, ajari Ham ma hanami, andohar boi tongon marbanggal uhur, hadirion sonai age pikirannami, ase gabe sipambalosi hanami hu Bamu, sonai age hubani orang tuanami. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Sonang rapkon Jesus in, rapkon Jesus tongtong, rapkon Jesus tongtong. Ia panondang bai na golap in, rap Jesus daoh biar ijin. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 490, bait na parlobei pakon bait na patoluhon. Bani bait parlobei hita dodingkon secara responsoria, bani bait patoluhon riap hita jongjong. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta. Manipat ibagas na satahun on, buei tumang do na dob ijalo hita humbani Tuhan in, i tongah-tongah ni keluarganta, sonai homa i kuria in. Ningon akuhononta do bahasa age pe sonin borat ni na idompakkon hita sadokah tahun 2020 na salpu in, hinorhon na masa pandemi COVID-19. Tapi bueinan do malas ni uhur na ipasirsir Tuhan hubanta bani na mandalani goluh on. Age pe marganti soluk do na masa idompakkon hita, tapi boi do ibolus hita haganupan in, mambahen boi das hita hubani ujung ni tahun on. Halani ai, panorangni ma hita marruji-ruji pasal dear layak ni Tuhan in, janah ipabotohkon hita marhitei pangakuanta. Hanami selaku pimpinan harian majelis mangakuhon, buei do tongon na ihorjahon Tuhan, ipahalap do hita bage parhorja i puhon anggur i. Tongon, anggo ididah hita i tongah-tongah ni kuria in, lape namin sadia holi na domma ibahen hita. Janah ningon akuhonta do, bahasa lang adong hita, age aha pe, anggo lang marhitei haposongan ni Tuhan. Halani ai, bani panorang on ma hanami pimpinan ni majelis, patahahon tarima kasih hubani Tuhan, sonai age hubanta romban. Sai parmaluhi Tuhan in ma hanami bani na mangaduhon pardalanan ni kuria in, bani mangujungi tahun on, ampa mandalani tahun na baru sisolhotkonta. Hanami pe selaku sintua i tongah-tongah ni kuria, hotop do lasei bani tugas na domma iampeihon bennami. Gati manulak, mangelak janah marsidalian bani tugas ampa tanggung jawab na dob iampeihon Tuhan in. I tongah-tongah ni parsaorannami pe, gati ope tubuh uhur subil, gisang ni uhur ampa domdom. Tapi marhitei holong ampa idop ni uhur ni Tuhan in, ipatalar Tuhan in hanami. Halani ai, pakeihonnami ma kesempatan on, laho mangubah sikap ampa hauhurannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Sipata hanami siamas on pe mangahapkon, lang namin talup mandalankon pandiloon ni in bennami. Age pe sipata borat do pangahap, janah ra do tubuh uhur mandolei ampa sihol manulak pandiloon in. Tapi marhitei gogoh na humbani Tuhan, gabe boi do hanami margogoh laho mangkorjahon pangidoannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan na tongtong patoraskon ronsi na pabayuhon gogoh ampa haporsayaonnami. Hotop do hajongjongonnami selaku malim, lang idalankon hanami rombang hubani hinarosuhkon ni Tuhan in. Tapi malas do uhurnami bani panorang on, na ijai ipanalom Tuhan in dope hanami bani tanggung jawab i tongah-tongah ni keluarga. Hatunggungan ni bapa i tongah-tongah ni keluarga, Ham do mambahen in. Hagogohon ampa holongMu tumang do na mambahen boi jongjong hanami bapa, laho mangkobaskon haganupan in. Tarlobih ma mamboan keluarganami hu lobei ni Tuhan in. Tarima kasih ma Bamu, Ham Bapa na i surga, marmulia ma tongon goranMu i tongah-tongah rumah tangganami bei. Hanami inang pe hotop do gobir bani na mandalani pargoluhan on, sipata haru do uhur laho manjojei pansarian otik in. Hape bani hagobironnami in, roh do Tuhan mambere hauhuron. Dobni boi do na otik in gabe sungkup bagion. Ambah ni ai, tubuh do gobir halani mamingkirhon haporluon sikolah ni niombah. Tapi age pe sonai, sai ipatuduh Tuhan in do tong dalan, sonaha age tarsungkupkon haganup. Ahu sandiri mangahapkon tangkas do tongon panramotion ni Tuhan in bani goluhta. Lang paturutonni hita tarbador halani hagalekonta, tapi margogoh do ibahen Tuhan in. Tarpuji ma Ham Tuhan bani idop pakon holong ni ateiMu in. Hanami pemuda pe gati do gobir bani goluh on. Gobir mamingkirhon masa depannami, sonai age pelajaran i sikolah. Gobir pasal pansarian ni orang tuanami. Buei ma tindakan-tindakan ni na maposo sonari on, na hotop mambahen lomos uhur ni orang tua nami. Tapi bani haganupan hagobirion nami in, roh do Ham laho mambere gogoh hubannami pemuda, ase totap ibagas pangarapan hu Bamu. Tarima kasih ma Bamu Ham Naibata nami, na totap mambere gogoh ampa idop ni uhur-Mu, boi hanami das bani ujung ni tahun on ibagas na horas. Hanami pe selaku sikolah minggu, iahapkon hanami do holong ni Tuhan in manipat ibagas tahun on. Tongon, buei do kebutuhan nami, padahal otik do pansarian ni orang tua nami. Tapi halani pasu-pasu ni Tuhan, lang ongga tarlanglang hanami laho manoruskon parsikolahan nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, na domma mambere pasu-pasu-Mu hubani orang tua nami. Lang pitah halani gogoh ni sidea, ase boi hanami marbanggal, tapi halani pangurupion-Mu do in Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, na dob mamberehon orang tua na bujur bennami. Amen. Gedaoh ponop ope ni ujung ni sidalanankin, Tuhan do manogu ahu bani pardalanankin. Mandoring hita use humbani Haleluya nomor 310, bait na parlobei pakon bait na paduahon. Bait na parlobei idoringkon secara solo, bani bait paduahon riap hita ganupan janah jongjong hita kuria. Malas ma uhurta bani panorang on, na ija bani na sihol mandipari tahun 2020 hu tahun na baru 2021 on, totap do hita ibagas gomgoman ni Tuhan. Bani tahun 2021 na sihol idalani hita on pe, tontu buei do sura-suranta, janah buei ope homa na lape tarpasaut hita bani tahun 2020 na salpu. Ingat hita ma hata ni Tuhan na tarsurat bani Rom 12 ayat 12, "Marmalas ni uhur ma nasiam mangarap, sabar bani hamarsikon, golgol bani tonggo." Totap ma hita marondos bani Tuhan in, ai Ia hansa na boi pasabou paruhuranta. Malas do uhurnami, anggo ihatahon hasoman hanami sebagai bapa na bertanggung jawab pasal kebutuhan keluarga. Martanggung jawab bani seksi bapa, martanggung jawab bani tumpuan-tumpuan na legan. Bani tahun 2021 on, Sihol do hanami seksi Bapa on, ase lambin mambere panorang hubani tumpuan-tumpuannami, tarlobih tumpuan i tongah-tongah ni gareja. Sihol do hanami, ase gabe malim na bertanggung jawab i tongah-tongah ni keluarga. Janah ra pasirsirhon dirinami, laho mandihuti kegiatan i gareja, partonggoan, sonai age parsahutaon pe. Halani ai, hanami seksi Bapa mangakuhon bani tahun 2020 on, lambin ipataridahkon hanami ma kepemimpinannami, ai ma kepemimpinan na berdampak dompak hasoman na legan. Ibagas paruntolonnami, ra sipata lang ipataridahkon hanami dirinami selaku sada inang i tongah-tongah ni keluarga age kuria. Ra songon na lang marpangarapan hanami, janah ra do hanami mangelak bani tugas ampa tanggung jawabnami. Tapi diatei tupa ma hatahononnami hubamu, na sai totap sirsir manangar holsoh ni uhur age pingkirannami. Talar do tongon holongmu i tongah-tongahnami. Halani ai, bani tahun 2021 on, lang be hagobiran na markuasa i tongah-tongahnami. Tapi sebagai inang na gok bani pangarapan ma tongon hanami. Hubotoh do selaku pemuda, buei tumang do parlajouan sidompakkonon. Misalni, gati iparalat laho mansuhuni kepentingan ni hasoman, urah-urah terpengaruh bani na masa, hape hanami, ai ma generasi penerus ni gereja ampa negara. Bani tahun 2021 on pe, hanami selaku pemuda, sihol do ase lambin pataridahkon kepemudaannami, sipambalosi bani podah, ringgas mandihuti tumpuannami, janah lang mago hanami ibahen teknologi na berkembang nuan on. Bijaksana marmedia sosial, janah lang mambahen berita-berita hoaks. Halani ai maningon marhabiaran hubani Jahowa do ahu, boi mambedahon na madear ampa na masambor. Hubotoh do janah huhaporsayai do hata ni Naibata na mangkatahon, biar mangidah Jahowa do mula ni hapentaron. Ibagas haetek-etekonnami, buei tumang do hahurangannami. Halani ai, marjanji ma hanami, lambin bujur hanami bani orang tua, bani guru i parsikolahan, bani guru sekolah minggunami, janah hubani abang, kakak, sonai age adiknami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, na iparmudu-mudu Ham do goluhnami. Porsaya do hanami anak sekolah minggu on, Naibata do mambere gogoh, mambahen boi marbanggal, magodang, ronsi boi jumpahan bani masa depan na dear. Tangar hita ma hata ni Naibata na gabe panotap banta memasuki tahun na baru on. Ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 8. Ia Jesus Kristus totap do, sonai nantuari, sonai do sadari on, lanjar sonai do ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Sai na marganti tahun on sonin ronsi magira, o Jesus, bahen Ham uhurhon, ase tongtong marhira. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 50, bait na parlobei, na paduahon pakon bait na paopatkon. Bani bait na parlobei pitah kantoria, dua pakon opat koli riap hita ganupan. Imasuki hita ma acara khusus. Na parlobei ma ai humbani persembahan pujian na humbani lansia na ibuat humbani rekaman. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Ya, tarima kasih bani nasiam lansia Gereja GKPS Cililitan na mambere dukungan moral hubani hita na masih muda-muda. Ase tongtong parimbaskon hita do nini sidea tene. Bila saatnya nanti kita tidak berdaya lagi, kita sudah menjadi berkat bagi orang lain. Amin. Na paduahon acara khusus ai ma kaleidoskop tetap humbani rekaman. Tuhan, Ham do pangajamanku, haporusanku. Tuhan, Ham do batar-batarhu, Ham rajangki. Tuhan, Ham do sibalosanku bai goluhkon. Dua warga Indonesia yang positif terinfeksi virus corona disebut telah melakukan kontak dengan warga negara Jepang, dan warga Jepang ini kini tengah menjalani Itogu Ham do au. Age gilumbang haba-haba, seng au mabiar. Age mardalan bai na golap, pos uhurhi. Ai seng tadingkononmu au bai pardalananki. Ai roh do Ham Tuhanku, laho mangurupi au, paluahkon au. Sonang do au, sonang do uhurhi, mandalani goluhku. Ai Tuhankin mardalan rapkon au, manogu tangankin. Ke sipata roh parutolonin, sompong mandorab au. Monang do au, ai tuk do gogohkin, ibere Tuhankin. Age gilumbang haba-haba, seng au mabiar. Age mardalan bai na golap, Ai seng tadingkononmu au bai pardalananki. Ai roh do Ham Tuhanku, laho mangurupi au, paluahkon au. Sonang do au, sonang do uhurhi. Shalom, salam sejahtera bagi kita semua. Semoga kita penuh berkat dan rahmat daripada Tuhan kita Yesus Kristus. Amin. Tanggal 16 au jatuh sakit, merasa flu, demam, dan tidak bisa tidur. Nah, saya minum obat tapi tidak ada perubahan, justru saya meriang. Pada tanggal 20 saya kembali ke Poliklinik UIN untuk berobat. Kemudian dikasih obat flu, terus dilakukan swab test ketika itu juga. Nah, pada tanggal 21 September tahun 2020, besoknya, sekitar jam 10, saya ditelepon oleh tim COVID-19 UIN bahwa saya dinyatakan terpapar COVID-19 dan saya disuruh siap-siap akan dijemput untuk melakukan isolasi mandiri. Sebelum saya dibawa oleh petugas COVID-19 UIN untuk isolasi mandiri, begitu saya ditelepon, hal yang sangat indah, yaitu saya diajari Roh Kudus untuk berdoa. Ya, doa saya adalah, "Tuhan, saya yakin Tuhan mengizinkan COVID-19 masuk ke dalam tubuh saya. Jika sekiranya Tuhan menghendaki bahwa virus COVID ini sarana Tuhan untuk menjemput saya, saya sudah siap. Tapi saya bermohon, izinkan Tuhan jangan sampai menggerogoti organ tubuh saya." Itulah doa saya. Nah, kemudian dalam perawatan, saya dikasih paracetamol menurunkan panas, terus disuntik vitamin C dosis 1000 cc pagi dan sore. Nah, alhasil memang tanggal 28 saya di-swab, hasilnya negatif. Langsung saya disuruh pulang, maka bisa pulang besok katanya karena sudah hasilnya negatif. Bapak bisa istirahat di rumah saja. Itulah pengalaman saya selama dirawat, bagaimana terpapar COVID-19. Tapi semua itu bisa dilalui dengan baik. Jadi saya, kata kuncinya adalah berserah kepada Tuhan. Dan apa pun yang terjadi, kita yakin Tuhan senantiasa berada di dekat kita, menjaga kita. Kita harus pasrah dan berserah. Kalau memang Tuhan sudah menghendaki, kita tidak perlu takut. Tetap kita semangat, jaga protokol kesehatan, jaga juga APB rohaniah kita tetap kuat, yakin dan percayalah, pasti kita sehat dan bisa mampu mengalahkan virus COVID. Tarima kasih ma hubani Tuhanta, halani bere dope kesempatan hubangku, boi au sehat humbani parnaboritonku, ai ma naborit bani panorang on, COVID-19 nini, tapi halani ibagas na semangat do au tongtong, ibagas na semangat do mandodingkon doding puji-pujian tongtong, boi au sehat use das hubani panorang on. Tarima kasih ma bani Tuhanta. Sonari sihol ma au mandodingkon doding puji-pujian pasangapkon Tuhanta. Bai pardalanan ni goluhku, ningon do Jesus i lambungku, golap do tong huida ge siang ni ari, anggo lang Jesus i lambungku ma Isa tunggung jagar, ai Ham manogu au bai dalan na lihar. Bai pardalanan ni goluhku, ningon do Jesus i lambungku, golap do tong huida ge siang ni ari, anggo lang Jesus i lambungku manondangi. Ya, sonari acara khusus na patoluhon, ai ma persembahan pujian, persembahan pujian Satu-satunya yang Kuandalkan. Shalom Bapak Inang Saudara-saudari terkasih. Pada kesempatan ini kami bersyukur kalau diberi kesempatan melayani sebagai panitia Natal dan ujung tahun. Sebagaimana kaleidoskop tadi kita tayangkan bersama-sama, dari awal Januari hingga saat ini, itu semua karena pemeliharaan Tuhan. Terlebih lagi pandemi COVID-19 yang melanda. Mari sama-sama semangat kita mengakhiri tahun 2020 ini dan berserah kepada Tuhan. Apa pun yang terjadi di tahun 2021, Tuhan pasti menolong, memelihara, dan memberkati. Kau Tuhan yang setia, waktu-Mu selalu yang terbaik. Engkau Tuhan sandaranku, dan ku hanya kan berharap pada-Mu. Satu-satunya yang kuandalkan, satu-satunya yang ku percaya, Engkau sumber kekuatan, sumber pengharapan, sumber kedamaian. Satu-satunya yang ku akan berharap pada-Mu. Satu-satunya yang kuandalkan, satu-satunya yang kupercaya, Engkau sumber kekuatan, sumber pengharapan, sumber kedamaian. Satu-satunya yang kuandalkan, satu-satunya yang kupercaya, Engkau Tuhan memberkati, Tuhan penyembuhku, Tuhan pemulihku. Engkau Tuhan memberkati, Tuhan penyembuhku, Tuhan pemulihku. Kon ai ma mambasa barita ni kuriata. Salom ma ibanta haganup. Sonari ibasa hanami ma barita kuria na ibani kuriata on GKPS Cililitan mulai tanggal 1 Januari sampai dengan tanggal 31 Desember 2020. Ai ma bodari on tene. Jadi, untuk pagori ni kuriata bani tanggal 1 Januari, jumlah KK-ta ai ma 414 keluarga. Bani sadari on per 31 Desember 420 keluarga. Tangga dear 233 bani awal Januari, sonari 227. Tangga etek Januari 54 KK, sonari 59 KK. Non KK, ijon itako nami non KK, hubani na paposonta, na roh hakkuta 127, sonari 128. Jadi jumlah KK-ta jiwa Januari 1078, sonari 1080. Dob konsi ai untuk sektor. Untuk sektor boi torih hita bani sektor 1, sektor 2, 3, 4, 5 pakon 6. Jumlah KK pakon jumlah non KK-na boi idah hita bani tabel tene. Nah, berikut ni ai ma perubahan data. Perubahan data, torih hita dakdanak tubuh dong walu jiwa, na pindah kuria na roh walu, na moru artinya pindah kuriata on lima jiwa, marujung goluh pitu halak, opat ma i dalahi, tolu naboru. Jadi tambah 16, moru ma 12. Nah, berikut ni jumlah pagori rincian anggota sidi bani awal ai ma 753, per sadari on 776, Anggota baptis 316, parsadari on 300. Dobkonsi ai persiapan sia halak, sadari on opat halak. Jadi totalni anggo dia hita pertumbuhanni ai ma 12 halak tene. Nah, berikutni kategorial. Kategorial boi torih hita bani seksi, on lape pada hanami, halani memang bani setelah sinode bolon domma tambah seksi remaja tene dompakon lansia. Jadi holi mungkin bani laporan be sinode Jumat iperbaiki hanami. Selanjutni jumlah parhorja pandita i kuriata on dong tolu halak, sintua Januari 56, per Desember 55. Syamas 39 halak, guru sekolah minggu tetap, ketua seksi non majelis satu orang, parhorja 19 halak. Nah, berikutni untuk parmingguon Bapa Inang, memang bani tahun on halani kondisi COVID-19, mulai ma hita ibadah i rumah bani awal Maret. Janah mulai homa hita markebaktian normal kembali tanggal 5 Juli. Jadi antara Maret, 15 Maret sampai 5 Juli i rumah do hita markebaktian. Awalni ibaen hanami do form untuk mendata jemaatta na markebaktian i rumah. Tapi halani berhubung homa i antara jemaatta dong dope na lang boi mangisi form, janah lang dope tepat data. Jadi ai lang isajihon hanami pala ijon, adong do data sebagian melalui Google Form na isi ni jemaat waktu kebaktian, tapi holi ma ibaen hanami ai be sinode jemaat. Nari lang dope tarbaen hanami halani lang dope boi ganup mangisi ai tene. Nah, berikutni ijon ma nongkan ai, lape boi dapot hanami datana na pasti. Halani memang bani tahun on boi hinan do hita markebaktian i rumah. Selanjutni ai ma mengenai parmingguanta Bapa Inang dong pardong ni kuriata, andohar ma bani tahun 2021 boi ibaen hita sonaha metode untuk mendata jemaatta na mandihuti kebaktian. Janah patuduhkon hanami hubanta haganup, bani nasiam pe na i rumah, bani tanggal 2 Januari, marapat majelis do kuriata on, ai ma sahapkon tentang kebaktianta di awal Januari. Jadi ijai ma holi imuhukon hanami secara resmi hubani nasiam haganup jemaat na mengikuti kebaktian on homa na i rumah. Untuk parduitan Bapa Inang, boi torih hita bani tabel. Ya, mungkin secara garis besar, segaris besar ma torih hita, mungkin lang boi na i belakang lang boi mangidah tene. Jadi secara besar, torih hita persentase ma laho torih hita. Persentase memang bani tahun 2020 on lang buei na tercapai targetta. Memang sadari hita on marhitei situasi COVID-19 na adong i negaranta on, terlebih hita bani jemaat, sungguh berdampak. Malas uhur Bapa Inang, dong piga-piga na boi lampoi hita 100%. Na parlobei ma ai, anggo idah hita bani setoran. Anggo jemaat torih hita hanya 17%. Seksi-seksi cukup sedikit, apalagi sekolah minggu memang seng dong mangadongkon pesta sidea. Dob konsi ai anggo tor hita panitia pembangunan, boi lobih humbani 100%. Tor hita homa keuangan ni jemaatta na hu resort, boi homa ilampoi hita 100%, malas uhur. Tapi Bapa Inang, anggo tor hita keuangan na hu pusat, hurang otik 100%, hanya 98%. Tapi dong dope panorang sampai tanggal 1 jam 12 koli tek dong arap uhur ase boi 100% on. Tene. Jadi arapkon hanami hubanta haganup ase boi terlampau tercapai 100%. Na mangihut, jadi nongkan ai, ai ma keuangan na adong i bendahara jemaat. Dong dope homa seksi-seksi, bani bendahara seksi pe dong dope kasta. Ai ma bani seksi sekolah minggu sekitar 4.270.100 rupiah. Ai ma i bendahara seksi sekolah minggu. Bani seksi pemuda, iralat hanami sebenarnya 1.060.300 rupiah. Dob konsi ai bani seksi wanita 2 juta, seksi bapa kosong. Seksi lansia 730.000, diakoni sosial 3.562.400. Panitia pembangunan 86.709.015 rupiah. Jadi totalna i seksi ai ma 97.271.515 rupiah. Ai ma na adong ibani keuangan seksi tene, bendahara seksi. In total saldota i akhir tahun on per 31, totalnya ai ma 269.988.586. Tangkas torang ibotoh hita, siparayakonta domma homa isahapkon bani HUT ai ma pengadaan lift. Jadi tetap ma tonggonta hubanta haganup, sehat-sehat hita bani tahun 2021, Tuhan ma na mangkasomani hita ibani haganup bani kehidupanta, kesehatanta, pakon perekonomianta. Jadi ai ma tarpatorang hanami, holi ipadas hanami pe secara rinci ibani sinode jemaat na mungkin irencanahon hita holi bani bulan Februari, jai holi patangkas hanami laporan untuk berita kuria. Sonai ma, terima kasih. Acara na mangihut ai ma launching logo GKPS. Ya, kuria ni Tuhanta, na menjadi tema banta bani kuriata bani tahun 2021, ase basahon hanami tema ai ma hasadaon pakon pangidangion na marbuah, ibuat humbani kitab Kolose 1 ayat 10, atau ibagas bahasa Indonesia, persekutuan dan pelayanan yang berdampak, dengan subtema mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsipatoguhan ampa marsipardiateian mandompakkon paruntolon ni goluh. Nai ma tema dan subtema banta bani tahun 2021. Sai pargogoi Tuhan ma hita mangkorjahon program kerja na itetapkon bani tema pakon subtema on. Terima kasih. Iya, terima kasih. Hundul ma nasiam panitia. Idilo nami hujon perwakilan kategorial. Na parlobei ma i pengurus kategorial sekolah minggu. Mewakili boi. Pengurus na maposo. Pengurus remaja. Ulang adong penasihat ni pe boi. Na mangihut hubani kategorial wanita. Kan sekolah minggu, remaja, pemuda, wanita, pengurus bapa, atap pembimbing. Pengurus lansia atap pembimbing. Jongkon nasiam, ase songon na jenges. Mewakili pelayanan idilo hanami bagian rumah tangga. Pengurus rumah tangga. Mewakili tim-tim pelayanan. Terima kasih hatahon hita hubani Tuhan Naibata bani borngin on. Domma i-launching hita logo tahun 2021 i tongah-tongah ni GKPS. Sonari padason nami ma PHMJ GKPS Cililitan program kerja tahun 2021. Marhitehon ni program kerja on, boi mardalan dear horjanta bani tahun 2021 sebagai acuan dalam rangka melaksanakan Tritugas Panggilan. Marhitehon ni ai, ipadas hanami ma program kerja hubani kategorial, ase horjahon hita ma ai riap pakon kuria in bani tahun 2021. Sonari ipadas hanami ma. Masuki hita ma doa syafaat. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na isombah hanami Ham marhitei-hitei Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Malas tumang uhur nami Tuhan, bani borngin on, borngin tanggal 31 Desember 2020, in ma ujung ni tahun 2020 on. Ipasompat Ham do hanami, roh mamuji pakon pasangapkon Ham, marhitei ibadah nami partonggoan ujung tahun bani borngin on. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa, martonggo hanami riap hu Bamu. Itonggohon hanami Bapa, haganup pardalanan ni goluh nami manipat bani tahun 2020, bagei-bagei do na ihadapi hanami Bapa, marhiteihon ni in, malas ma uhurmu manjalo haganup horja nami, horja na pamalaskon uhurmu. Tuhan Naibata Bapa nami, porini pe ihorjahon hanami na lang tama i lobei-lobeimu. Bani borngin on Bapa mangelek hanami hu Bamu, salpuhon Ham ma in Bapa, ase ulang in gabe panghalang na laho mamolus hanami bani tahun na baru 2021. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa. Secara khusus hanami pelayanmu na dong i tongah-tongah ni kuria nami on. Buei do ope horja na lang ihorjahon hanami Bapa. Tarlobih ma ai bani tahun on, tahun 2020 on, na ilanda wabah COVID-19 hanami Bapa. Buei tumang do program kerja nami Bapa na lang mardalan. Tapi marhiteihon in Bapa marpangulaki ma uhurmu huben nami na porsaya hu Bamu Bapa. Marhiteihon ni na masa on, hotop do hanami gobir Bapa bani pargoluhan nami siganup ari. Halani in Bapa, mangelek hanami hu Bamu, patoguh Ham ma partonduyon nami Bapa, menghadapi na masa on, ase ulang hanami lalap mabiar bani pargoluhan on. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa. Itonggohon hanami niombah nami haganupan bani tahun 2020 on, bagei do pergumulan ni sidea homa Bapa. Sonin ma na masa in, sehingga parsikolahan, perkuliahan, ronsi na manorih horja niombah nami Bapa, terganggu do bani tahun on. O Tuhan Naibata Bapa nami, hadir ma Ham i tongah-tongah ni niombah nami in, ase torus sidea bersemangat Bapa bani na masa sonari on. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa, perekonomian ni jemaat nami nuan bani panorang on Bapa, sangat berdampak do bani pargoluhan nami Bapa. Marhiteihon in Bapa, hadir ma Ham i tongah-tongah nami Bapa, i tongah-tongah ni jemaat on, ase ulang hanami gobir Bapa, na laho mandompakkon na masa on. Bani perekonomian nami Bapa, Ham ma na hadir. Aha pe horja nami Bapa, itei-Mu ma in, laho mambere pasu-pasu hubennami haganupan. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on Bapa, itonggo hanami jemaat nami niombah-Mu, na nuan Bapa ibagas parnaboriton. Sonai homa hubani pemulihan na dob mulak hun rumah sakit, atap i rumah sakit, na sonari Bapa isolasi mandiri. O Tuhan Naibata Bapa nami, sonin ma Bapa pergumulan nami bani na masa on, Ham dassa andalan nami Bapa. Martonggo hanami hubani juak-juak-Mu Bapa, Sintua Jalpen Sipayung, Inang Eirene Saragih, Sintua Januiner Sinaga, Lewi Sinaga, Daniel Purba, Samas Jan Mesdin Sitio. O Tuhan Naibata Bapa nami, atap adong pe niombah-Mu jemaat nami Bapa, na lang isobut hanami sada parsada bani panorang on. Tuhan Naibata Bapa nami, tangkas do Bamu haganupan sonaha ringring ni angkula ni sidea Bapa. Hadir ma Ham i tongah-tongah ni sidea Bapa, marhiteihon ni tambar na ipangan ni sidea, hitei-Mu ma in laho pamalumkon naborit in Bapa. Ronsi hubani keluarga na mangabaru Bapa, bere Ham kesabaran hubani sidea, ronsi tambahi Ham pasu-pasu-Mu Bapa hubani sidea, ase tongtong sidea marmalas ni uhur laho mamuji pakon pasangapkon Ham. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa, hubani orang tua nami na lansia nuan Bapa. Sonin ma dokah ni sidea marsura-sura laho beribadah mamuji pakon Ham i rumah-Mu na mapansing on. Marhiteihon in Bapa, tongtong bere Ham gogoh hubani sidea, tongtong ramotkon Ham sidea Bapa, bani hatuaon ni sidea, tongtong partonduionni ondos hu Bamu tongtong sidea Bapa. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Buei sura-sura nami bani tahun 2020 on lang tarhorjahon hanami Bapa. Marpangulaki ma uhur-Mu mangidah hanami haganupan. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggo hanami Bapa, hubani pemerintah nami, mulai pemerintah tertinggi das hubani pengurus RT na adong i lingkungan nami Bapa. Tuhan Naibata Bapa nami, tongtong ramotkon Ham sidea Bapa. Ase marhiteihon in Bapa, fokus laho menghadapi wabah on Bapa. Pasada Ham uhur pingkiran ni pemerintah nami, ronsi aparat keamanan Bapa. Ham ma na tongtong marianan ibagas uhur pingkiran ni sidea. Ase marhiteihon in Bapa, bangsa dan negara kami, bangsa yang taat kepada Tuhan, taat kepada peraturan. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Atap adong Bapa, na lang tama ihorjahon hanami sadari on i lobei-lobei-Mu, ampuni Ham hanami Bapa. Ase layak hanami manjalo pasu-pasu na humbamu. Jalo Ham ma hanami, rap pakon tonggonami on. Ipadas hanami hubamu, pitah marhitei-hitei Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Holong na humbani Tuhan, na roh humbai Jesus in, sai totap do marsinondang holong ni Tuhanta in. Paima ijalo hita hata ni Naibata, na ipadas ni juak-juak ni Bapak Pendetata, mandoding hita use humbani Haleluya nomor 350, bait na parlobei, na paduahon, pakon bait na patoluhon. Bait parlobei pakon na paduahon, dodingkon hita secara responsorial. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Haganupan na hinarga ni Tuhan, kuria ni Tuhan, na dong i gareja on, pakon na dong i rumah, bani na sihol mangujungi tahun 2020 on hita, sihol hita isisei, disapa firman Tuhan, ai ma na tarsurat bani 1 Petrus 1, mamungkah humbani ayat 22 das hubani ayat 25. 1 Petrus 1, 22 das hubani 25, sonon ma hata ni Naibata. Dear ase irik-irik hita ibagas uhurta. Halani domma ipapansing nasiam diri nasiam marhite na mambalosi hasintongan in, laho mandalankon holong na so sipakulah-kulah bani hasoman, sai marsihaholongan ma nasiam humbani gok ni uhur. Ai domma mangulaki tubuh nasiam sedo humbani bonih na ra maseda, tapi humbani na so ra maseda do. Ai ma marhitei hata na manggoluh anjaha na totap in na humbani Naibata. Ai sagala daging humbani pohon poyon-poyon do, anjaha sagala hasangaponni ai songon bunga ni poyon-poyon ai do. Meluskonsi poyon-poyon ai, bungani pe marurus ma. Tapi anggo hata ni Tuhan in, totap do ronsi sadokah ni dokahni, in ma hata na niambilankon bani nasiam. Ai ma dasni. Syalom ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, patut do ipuji hita Tuhan bani panorang on. Halani na sirsir do Ia hape torus manogu-nogu hita das bani ujung ni tahun 2020 on. Kurang lebih sekitar 5 jam lopusonta ma holi tahun 2020 on. Age pe Bapa Inang hita haganupan, age nasiam na i rumah, ketika kita melihat ke belakang sejenak selama tahun 2020, ra do mungkin idah kita nyaris seperti sebuah perjalanan yang melelahkan. Perjalanan na mambaen hita songon na loja pangahap selama tahun 2020 on, apalagi ipungkah mulai Januari honsi. 1 Januari sudah dimulai dengan banjir, songon na kaleidoskop nongkan. Nyaris sampai nanti 1 Januari juga, sepertinya memang sudah melelahkan. Anggo mungkin ikutip hita lagu ni Ebiet G. Ade, boi ra, perjalanan ini terasa sangat menyedihkan. Sayang engkau tak duduk di sampingku, sayang. Oli aha, si aha, si Jani kan? Iya. Mungkin boi kutip hita syair ni doding ai sonari. Perjalanan ini ya begitu terasa sangat menyedihkan. Halani memang isadari hita tahun 2020 memang ya tahun-tahun yang penuh perjuangan, semua berjuang hita. Tahun-tahun yang penuh memang berusaha sebagian orang hanya untuk survive. Tidak muluk-muluk, lang adong muluk-muluk, lang adong sura-sura muluk-muluk bani panorang on. Pokoknya bisa survive, survive goluh nami, survive boi mangan, boi sikolah, boi sehat-sehat, lang adong pikiran mamboli rumah, mamboli mobil, mamboli tanoh, dia segala macam, belum. Pokoknya survive dulu lah. Nai ma sura-suranta selama tahun 2020 sonaha ase boi survive. Janah muncul do sukun-sukun ibagas dirinta. Sampai antigan ma on. Age pe domma dong antigen, tong do sukun-sukun hita, antigan. Iya, antara antigen pakon antigan. Ai ija-ija dassa ai. Totap do hita marsukun, walaupun di penghujung-penghujung bulan Desember on kita mendapat kabar baik. Ada vaksin, na bodari das dope gan 1,8 juta. Ada kabar baik, na mungkin mudah-mudahan bisa patubuhkon semangatta, Bapa Inang. Patubuhkon pengharapan, ada asa di tengah-tengah kepedihan, i tongah-tongah ni penderitaan, i tongah-tongah ni sitaronon idompakkon hita selama hampir 10 bulan. Idompakkon hita na borat on, na menyedihkan perjalanan on, penuh dengan perjuangan dan air mata. Itu kabar baik hubanta marsada-sada. Halani ai, bani na sihol iakhiri, iujungi hita tahun 2020 on. Sukun-sukun hubanta haganupan, Bapa Inang, age nasiam na adong na i rumah, atap na ija pe mandihuti acara on. Acara ibadahta GKP Cililitan on, sukun-sukun, masihkah ada semangat? Nah, masihkah ada semangat banta, Bapa Inang, ketika mau melangkah kita, halani bani panorang on masuk ma hita di perbatasan. Perbatasan antara mau mengakhiri dan memulai. I perbatasan ma hita bani panorang on. Tongkin nari laho masukanta 5 jam, masukanta ma 2021. Sukun-sukun hubanta haganupan, Bapa Inang, age nasiam na adong hasoman nami na adong i rumah, orang tua nami na lansia. Masihkah ada semangat itu, Bapa Inang? Age pe nongkan perjalanan itu begitu menyedihkan, hari-hari yang penuh dengan perjuangan, tapi masihkah ada secercah harapan? Masihkah ada semangat otik ibagas dirinta? Halani aha, Bapa Inang hita haganupan, bahasa na sering agak lah ningon, agak laku i pasaran lang, tapi bahasa na sering ihatahon bani haganupan jolma di akhir-akhir pandemi on ai ma semangat ya. Di grup WA, di Facebook, di mana-mana ketika kita tahu adong hasomanta kena na sonon, langsung semangat ya. Halani memang ibotoh hita dengan semangat bisa menumbuhkan, halani memang semangat itu menjadi mesin penggerak banta untuk bisa melangkah. Halani memang semangat boi do on gabe kunci banta untuk sukses menjalani hidup on. Sehingga na gabe sungkun-sungkun banta untuk mengakhiri tahun 2020 on, laho melangkah tongkin nai di tahun 2021, masihkah semangat, Bapa Inang? Masih adakah semangat nasiam niombah nami na dong i rumah, age pe domma hampir satahun nasiam berpendidikan i rumah? Masih adakah semangat nasiam orang tua nami na lansia, halani lang boi hu gereja? Masihkah ada semangat i tongah-tongah ta on haganupan, Bapa Inang, semangatkah age pe hurang sidabuan? Masihkah semangat age pe hurang orderan? Masihkah semangat ketika memang haganupan nyaris dimulai, bisa mungkin ada yang dimulai dari nol? Masihkah ada semangat itu? Bani Amsal 18 ayat 14 dihatahon, orang yang bersemangat dapat menanggung penderitaannya. Itu hebatnya sebuah semangat. Sehingga tidak salah ketika di tongah-tongah ni pargoluhonta kita bisa menjadi penabur-penabur semangat bagi orang lain. Kita menjadi penabur-penabur semangat bagi orang lain. Ase boi halak na legan pe penuh semangat, penuh kekuatan bani na mandalani goluh on. Kalau kita katakan tadi hidup ini menyedihkan, hidup ini dengan perjuangan yang berat, banyak orang yang untuk survive saja mungkin sulit sekali. Sehingga anggo boi pe ham boi survive sampai sonari, Bapa Inang, semangatlah dan tularkan itu bagi orang lain supaya orang lain juga semangat mendalani goluh on. Semangat. Kutipkan nami salinari Amsal 18 itu, bahwa dengan orang yang bersemangat, dia dapat menanggung penderitaannya. Jadi mengakhiri ujung tahun on, hubani nasiam haganupan hasoman nami na mungkin sedang isolasi, semangatlah. Hubani haganupan kuria ni Tuhan i GKP Cililitan na mungkin bani panorang on, mungkin aha pe lang adong i rumah, semangatlah. Mungkin lang adong boi martumpu pakon keluarga halani na masa on, semangatlah. Tetap semangat halani on do sonari na sihol ipatugah hubanta haganupan. Ase boi melangkah tahun 2021 tetap dalam semangat. Bapa Inang hita haganupan, surat 1 Petrus on adalah surat pastoral. Surat 1 Petrus on adalah surat parmahanion, surat terbuka. Halani surat terbuka bisa berlaku sama siapa saja yang membacanya. Surat pastoral hubani kuria na pitu, kuria panorang ai na adong i perantauan, anggo bani ayat 1 boi basa hita ai, na adong i Asia Kecil bagian utara, na mengalami krisis, mengalami penderitaan, mengalami sitaronon karena imannya. Itu yang dialami kuria alamat surat 1 Petrus. Berada di bawah pemerintahan Kaisar Nero bani panorang ai. Mereka dianiaya, mereka dibunuh, mereka dikejar-kejar, tidak nyaman, tidak enak. Mungkin tidak sama persis pakon sitarononta, Bapa Inang, bani panorang on. Tapi intinya sama, sama-sama menderita. Intinya sama, sama-sama penuh dengan perjuangan. Intinya sama, mereka harus bisa survive. Surat 1 Petrus sihol mangkatahon, sonaha do kuria ai, age hita bani panorang on tetap bisa bertahan walau banyak cobaan. Ayat 7 mengatakan, karena memang cobaan na ialami hita adalah untuk ujian pemurnian iman kita. Ase pitah haporsayaonta, Bapa Inang, cobaan yang kita alami ini. Sehingga surat 1 Petrus on ai ma surat ni apostel Paulus das hubanta bani panorang on 3 M. M yang pertama itu untuk menyemangati, M na paduahon ai ma untuk menguatkan, pakon M na patoluhon ai ma untuk menghibur. Bani kuria na i pangisolatan bani panorang ai, das bani kuria haganupan GKP Cililitan, pakon na ija pe na manangar bani panorang on, bahwa surat 1 Petrus ambilanta bani borngin on 3 M, untuk menghibur kita, menguatkan kita, dan juga menyemangati hita bani goluh on, Bapa Inang. Sehingga pertanyaan mulak hu awal nongkan, masihkah ada semangat itu? Masihkah kita kuat? Masihkah stamina kita margogoh mandalani tahun 2021 on? Karena banyak orang prediksi, lape binoto sampai antigan on. Tapi age pe lape binoto sampai antigan, naha do hita, Bapa Inang? Apakah kita akan terpuruk halani na masa on? Sehingga firman Tuhan malam on, Laho paingatkon kita ketika nanti masuk 2021 bahwa ada Tuhan na sihol mangurupi hita, mampargogohi hita. Kuncinya adalah naha do hita Bapa Inang untuk tetap semangat, untuk tetap kuat, jangan kendor semangatmu. Salinari, ulang kendor semangatta Bapa Inang bani na mandalani goluh on, jangan kendor. Ningon boi songon pemain sepak bola ai. Pemain sepak bola kan ilatih do sidea untuk dilatih untuk jatuh tapi tidak terluka. Makanya kadang dia mangkadebu do da pemain sepak bola. Tapi nggak terluka. Karena memang mereka dilatih untuk itu. Jatuh untuk tidak terluka. Silakanlah kita jatuh halani pandemi on Bapa Inang. Jatuh pansarian, jatuh ekonomi, jatuh bisnis, semuanya jatuh. Tapi itu menjadi latihan bagi kita. Mari jatuh tapi tidak pernah terluka. Sugari pe madabuh kam, langsung bangkit. Halani aha? Ada semangat ibagas dirimu. Dari mana datangnya semangat? Dari Tuhan, dari dalam diri kita sendiri, dan bahkan dari sahabat-sahabat kita. Halani ai dong bani teksta on. Naha do hita ase ulang mago semangatta bani kondisi on Bapa Inang. Semangat na ija ma ai? Na parlobei, jangan hilang semangatmu, yaitu semangat untuk tetap taat. Ai ma niajarhon apostel Petrus hubanta age bani kuria na i parantauan bani panorang ai. Tetap semangat. Jangan hilang semangatmu untuk tetap taat, terlebih taat kepada kebenaran. Pambalosi bani hasintongan in, taat kepada pembenaran. Na parlobei hape na paingatkon kita untuk mengakhiri tahun 2020 on Bapa Inang. Na parlobei ai ma semangat untuk tetap taat. Dengan taat kita sehat. Ya, Kak Ketua Wanita ya. Bukan berarti na hai lang taat lah, enggak. Tapi itu menjadi aha hubanta bani panorang on. Dengan taat kita selamat. 4M harus kita jalani. Bukan berarti ada nanti vaksin kita menjadi bebas sebebas-bebasnya. Kita harus menjadi orang-orang yang taat. Kuria GKP Cililitan harus menjadi contoh, menjadi orang-orang yang taat di mana pun berada. Semangat untuk tetap taat, terlebih untuk taat kepada kebenaran, yaitu Sang Kebenaran abadi, yaitu Yesus Kristus. Ya, tahun bani teksta on, sebagai orang-orang yang sudah disucikan harus taat hubani hasintongan. Sebagai orang-orang kudus harus di orang taat. Sebagai orang Kristen harus menjadi orang-orang yang taat. Taat kepada pemerintah, taat kepada protokol kesehatan, taat kepada apa pun. Jadi semangat ketaatan ai ulang mago Bapa Inang. Sebagai orang-orang yang dikuduskan oleh Tuhan. Kudus bani bahasa Yunani itu hagios. Hagios artinya berbeda. Artinya kita orang yang dikuduskan Tuhan harus berbeda dengan orang lain. Harus berbeda dengan dunia ini. Harus berbeda dengan orang-orang yang di luar sana. Biarkan orang luar sana tidak pakai masker, tapi kita sebagai orang-orang yang taat pakai masker. Halani marpakai masker hita bukan hanya menjaga dirimu Bapa Inang, tapi juga menjaga orang lain. Jadi kita adalah orang-orang kudus, harus berbeda. Anggo isobut adong penyintas COVID ya, ada. Kita juga sebagai orang Kristen, orang percaya kepada Yesus adalah penyintas-penyintas dosa. Penyintas-penyintas hagolapan. Kita memiliki herd immunity, ini nih, anggo bani bahasa ni parkesehatan. Kita bisa menjaga orang lain. Nah, naha do hita Bapa Inang untuk berbeda dengan orang lain? Artini Bapa Inang hita haganupan, na parlobei, naha do hita untuk tidak pernah hilang semangat untuk tetap taat. Terlebih taat kepada kebenaran. Kita harus berbeda dengan dunia ini. Hagios, kudus. Berbeda dalam hal apa? Berbeda dalam hal menyelesaikan masalah, kita harus berbeda. Orang dunia ini menyelesaikan masalah dengan marah-marah, orang dunia ini menyelesaikan masalah dengan emosi, orang dunia ini menyelesaikan masalah dengan lalu tangan. Tapi kita sebagai orang-orang kudus harus berbeda penanganannya ketika ada masalah. Ketika ada masalah. Na viral sonari, nini sonon kan? Ketika ada masalah, mengadulah kepada Tuhan, jangan kepada lelaki lain nini kan, oh, sonari lagi viral sonari. Nah, jadi ketika ada masalah, nini homa adong homa na mambalas ai kan, ketika laki-laki ada masalah, mengadulah kepada Tuhan, jangan kepada perempuan lain. Nah, kira-kira sonari, ai agak viral sonari i media sosial ai sonari. Nah, i do roh homa das hubanta bani panorang on. Ketika ada masalah, mengadulah kepada Tuhan. Halani ai ma perbedaanta pakon halak na legan, sama-sama punya masalah, tapi pengaduannya berbeda. Orang yang sudah dikuduskan dan taat kepada kebenaran, dia mengadu hanya kepada Tuhan bani haganupan persoalanni. Sehingga aha, kita tetap semangat mendalani goluh on. Berbeda dalam hal apa? Berbeda dalam tujuan hidup. Kita harus berbeda dengan dunia ini dalam hal tujuan hidup. Destiny hidup ni marbeda pakon dunia on. Orang-orang dunia mungkin tujuan hidupnya hanya untuk kaya. Orang-orang dunia ini tujuan hidupnya hanya untuk pangkat jabatan, hanya untuk ase mamora dan segala macam. Tapi orang yang sudah dikuduskan dan taat kepada kebenaran itu adalah jauh melampaui itu semua. Lang ai tujuan ni goluhta, lang ai. Sugari pe lape mamora sonari, jangan patah semangat, Bapa Inang. Sugari pe lape naik pangkat, jangan patah semangat. Sugari pe pansarian hanya Senin Kamis dope sampe sonari, jangan patah semangat. Age pe sampe sonari mungkin lape roh pahompu, lape roh niombah, jangan patah semangat. Age pe mungkin masih jomblo sampe sonari, jangan patah semangat. Age pe mungkin i tonga-tonga ni pargoluhanta on mencari kerja do lalap, maida bukon huja-huja haganupan, tapi lalap lang adong na mandilo. Mudah-mudahan ulang idilo Tuhan i homa. Alo. Jangan patah semangat. Karena memang kita berbeda dengan dunia ini, Bapa Inang, berbeda. Ija ma perbedaanta, apa? Perbedaan kita yang kedua adalah tujuan hidup kita. Na patoluhon, kita berbeda dengan dunia adalah dalam hal kesukaan dan kesenangan. Kesukaan dan kesenangan orang dunia ini mungkin, wow, makan makanan enak, jalan ke sana, jalan kemari. Kesukaan dunia ini mungkin, waduh, berbagai macam hal na boi baenni. Tapi kesukaan dan kesenangan orang yang sudah dikuduskan Tuhan, orang yang taat kepada kebenaran itu berbeda. Horjani ai ma bagaimana untuk menyenangkan Tuhan dalam hidupnya. Ai ma tolu hal na boi ipaparhon hita bani panorang on, Bapa Inang, bahwa kita hagios. Sebagai orang-orang yang sudah taat kepada kebenaran, kita berbeda dengan dunia ini. Berbedalah dengan dunia ini, Bapa Inang. Mari, semangat untuk taat itu totap pagara hita ibagas dirinta. Menjadi orang taat. Kepada orang tua, menjadi orang tua yang taat. Terlebih hubani niombah nami, menjadi niombah yang taat. Kepada pemuda, menjadi pemuda yang taat, terlebih taat kepada Tuhan dan orang tua. Semangat apa lagi? Domu bani teksta on. Naha hita untuk memelihara, jangan sempat hilang, kendor semangat kasih persaudaraan. Malas uhurta, Bapa Inang, ketika masa pandemi on nongkan idah hita kaleidoskop. Bagaimana jemaat Tuhan di seluruh dunia menjadi memiliki naluri sosial yang makin tajam dan dipertajam halani na masa on. Banyak orang semakin sari janah peduli. Na parani sampe adong manonggohon homa, Tuan, torus ma adong Covid on. Ai torus adong boras nami, lang gabe boli boras au nini kan. Ai sampe sonai. Halani torus adong boras ni ge, adong torus supply. Nah, itu hanya intermezzo saja sebenarnya, hanya lelucon saja. Nah, na sinidah nami adalah bagaimana banyak orang semakin peduli kepada orang lain. Ya, saya termasuk pendeta yang nyaris 1 tahun ini tidak beli beras. Iya, selalu ada beras, nggak tahu dari mana, tapi ada saja. Halo, ada saja. Ganupan do hita mengalami ai, artini bahwa memang Tuhan bekerja, orang lain bekerja. Bahwa orang-orang lain digerakkan oleh Tuhan untuk marsiurupan hita bani panorang on. Makani naha do, Bapa Inang, jangan nanti setelah tahun 2021 semangat kasih persaudaraan ini hilang. Kasih persaudaraan itu philos adelphos, Philadelphia. Phileo itu kasih, pakon adelphos kasih persaudaraan. Persaudaraan na masih ijon ai ma persaudaraan na marabang maradek. Ai ma kasih persaudaraan na isobut bani teksta on. Jadi naha do hita, Bapa Inang, hita ganupan na adong i kuria on memelihara kasih persaudaraan sebagai na maradek, na markaka, na marabang adek, na marsanina, ai ma hita on. Pelihara itu. Pagara hita ai semakin luar biasa hu lobei ni on, naha ma na markakak maradek. Memang sipata ra do marbadai, ra do. Tapi tongkin do ai. Sipata ra do marsigotikan, ra do. Sai adong do ai. Tapi naha do hita untuk mengasihi satu sama lain tanpa pamrih dengan segenap hati. Kasih adalah iman yang tampak. Sederhana sekali. Kasih adalah iman yang tampak. Hanya dengan kasihmulah aku bisa memahami Anda beriman atau tidak. Hanya dengan wujud nyata kasihmulah orang lain bisa mengetahui, mangidah, Bapa Inang, bahwa si anu itu dekat dengan Tuhan, si anu itu rajin ke gereja. Tunjukkan, nyatakan dalam kasihmu. Halani na paduahon, laho paingkatkon hita melangkah tahun 2021, nongkan tetap semangat untuk tetap taat, janah na paduahon tetap naha hita untuk semangat dalam kasih persaudaraan jangan pernah hilang. Praktekkan kasihmu. Kalau tidak, 1 Korintus 13 mengatakan, kita ini ibarat gong yang gemerincing. Maukah kita menjadi kuria jemaat Tuhan sebagai gong yang gemerincing? 1 Korintus 13 ayat 2 mengatakan, anggo lang adong holong bangku na lang marguna do ahu. Sahali nari, anggo lang adong holong bangku na lang marguna do ahu. Berarti saya tidak ada gunanya di kuria ini ketika tidak ada kasih ibagas diriku. Apalagi kasih persaudaraan ai mago humbangku. Anggo bahasa Tobani ge. Bahasa Tobani ma cetong hanami ai songon na agak hebat nini sonon. Ndang marlapatan ahu nini. Bego kita hebat do anggo pala ihatahon. Ndang marlapatan ho nini. Anggo bahasa Simalungun kan agak halus dope. Kan agak Toba ai kan agak kasar. Anggo lang adong holong ni roha di ahu, ndang marlapatan ahu. Buh. Anggo pala ma adong sada ina mangkatahon hubani bapa, ndang marlapatan ho nini, bolo, bolo. Torsirang ma ai. Naha do, marlapatan dope hita i kuria on. Marlapatan dope hita. Anggo sihol marlapatan, nah, anggo sihol berguna, praktekkan kasihmu Bapa Inang i tongah-tongah ni goluh on. Harus bisa seperti mati lampu rasanya. Songon nini Nasar ai. Cintaku tanpamu seperti malam tak berlalu nini kan. Nah, itu kata Nasar. Nah, tapi perlu juga, iya, seperti mati lampu rasanya ketika aku tidak bisa memberikan kasih kepada orang lain. Seperti mati lampu, seperti ada yang kurang. Ketika lang boi hupelihara kasih persaudaraan ai. Halani ai na paduahon, mari kita berangkat nanti 2021 dengan semangat kasih persaudaraan itu tetap menyala i tongah-tongah ni pargoluhonta, terlebih kuria ni Tuhan na adong i GKPS Cililitan. Jangan kasih kendor. Nah, itu iya. Jangan kasih kendor. Na patoluhon, semangat aha? Na patoluhon do bani teksta on iajarhon hubanta untuk tetap semangat untuk mencari dan melakukan kehendak dan firman Tuhan. Sahali nari, semangat apa? Semangat untuk mencari dan melakukan kehendak dan firman Tuhan i tongah-tongah ni goluhta Bapa Inang. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, hidup ini adalah kesempatan nini orang tua na lansia nongkan. Hidup ini adalah kesempatan, Parambilan mangkatahon bahwa marpanorang do haganupan. Bahkan Petrus mangkatahon bani teksta on bahwa songon poyon-poyon do, songon bunga-bunga tongkin mangerbang do konsi ai melus lanjar marurus. Ai ma goluhta i tanoh on. Bapa Inang hita haganupan, hidup ini bagaikan piknik. Songon na piknik do hita, seindah apa, sehebat apa, sejago apapun tempat kita piknik, jumpah konsi panorangni, mulak. Nggak ada cerita. Age na i huta ai sonari sudah-sudah sidea marpoto-poto, mardia ijon, Pulau Samosir, pulau on, pulau hoda dia segala macam. Jumpah panorangni, mulak. Pala lang adong ongkos mulak. Iya kan? Tapi itulah hidup kita juga, gambaran hidup kita. Seindah apa, sehebat apa, senyaman apa kita di dunia ini ibarat piknik. Jumpah panorangni mulak do hita Bapa Inang. Persoalan banta sonari paima mulak naha do. Sebelum kita pulang naha Bapa Inang. Apa yang sudah kita persiapkan sebelum kita pulang? Naha do hita, Bapa Inang, i tongah-tongah ni pargoluhonta on? Tongon, sudut pandang dunia mengatakan tidak ada yang kekal di dunia ini. Panta rhei nini Herakleitos. Tidak ada yang kekal di dunia ini. Itu sudut pandang dunia. Tapi ternyata domma di teksta on, Bapa Inang, ada sudut pandang Alkitab bahwa firman Tuhan kekal untuk selama-lamanya. On ma na manyemangati hita mandalani goluh on, Bapa Inang, bahwa ada firman Tuhan yang senantiasa memelihara kita. Ada firman Tuhan na senantiasa manogu-nogu hita, firman Tuhan yang senantiasa gabe kompas banta. Firman Tuhan na gabe tungkot banta mandalani tahun 2021. Firman Tuhan na gabe panondang na manondangi pardalananta selama tahun nanti 2021. Sehingga tetaplah semangat, Bapa Inang. Tuhan sudah kasih petunjuk bagi kita. Tuhan sudah kasih panondang bagi kita. Tuhan sudah kasih tungkot bagi kita bani pardalanan goluh on. Tongon lang ibotoh hita aha na masa tahun 2021, tapi kita tahu siapa pemilik masa depan. So, naha hita mandalani goluh on, Bapa Inang? Sehingga domma bani teksta on, naha do, Bapa Inang, hita haganupan age nasiam orang tua nami na adong i rumah. Jangan kendor semangat untuk cari Tuhan dan lakukan firman Tuhan dalam hidup. On ma na patoluhon. Apapun situasi na dompakkon hita tongah-tongah ni goluh on, naha do hita ase boi tetap jadi pelaku-pelaku firman. Jadikan firman Tuhan itu menjadi rema dalam hidupmu. Jadi rema artinya jadi kehidupan pargoluhonta marsada-sada firman Tuhan. Ulang songon virus na berkembang sonari, ai ma virus GGD. Gitu-gitu doang. Iya. Ya gitu-gitu doang. Atau GGA, gitu-gitu aja. Atau gitu-gitu aja, gitu-gitu doang do goluhta on. Berhadapan kepada nilai spiritual, pakon pemahaman akan firman Tuhan i tongah-tongah ni goluhta, Bapa Inang. Halani ai, naha do hita? Habakuk 3 mangkatahon, age pe, nah, lang marboras hayu ara, age pe, age pe on, age pe on. Tapi kita harus tetap semangat, Bapa Inang. Halani ai, mari kita akhiri dan mulai. Akhiri tahun 2020 dan mulai nanti tahun 2021 dengan penuh semangat. Jangan kasih kendor semangatmu, tetap kuat. Mari kita menjadi pribadi yang senantiasa menabur-menabur semangat kepada orang lain. Hati-hati, Bapa Inang, iblis sekarang sering membunuh semangat kita. On ma musuhta. Nah, hita melawan ai dengan firman Tuhan. Semangat untuk taat. Semangat untuk tetap memelihara kasih persaudaraan, jangan kendor. Semangat untuk melakukan firman Tuhan juga, jangan pernah kendor i tongah-tongah ni goluhta. Kiranya semangat on ma homa na tetap menyinari hita, keluarga-keluarga na adong i GKPS Cililitan on, mandalani goluhta hu lobeian ni ari on. Tetap semangat. Selamat tahun baru 2021 holi. Martonggo hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i surga. Tongon Tuhan, buei do na masa na idompakkon hanami, na mambahen sipata gabe moru semangat nami. Sipata Tuhan mandolei hanami, putus asa hanami bani goluh on. Gabe lang boi hanami pataridahkon ucapan malas ni uhur nami. Tongon anggo ididah hanami selama tahun 2020 na salpu, Tuhan. Ada perjuangan berat, ada perjalanan yang begitu penuh dengan perjuangan. Tapi das do hanami, Tuhan, bani ujung ni tahun on. Haganupan in pitah halani holong ni atei-Mu do na tongtong mangiring-iring hanami, manogu-nogu hanami. Halani Tuhan, bani hata-Mu na domma ijalo hanami bani panorang on, on ma na mangapohi hanami, menghibur hanami, bahkan menyemangati hanami mandalani goluh on, Tuhan. Ase totap ma lang kendor semangat nami, age aha na masa na idompakkon hanami bani goluh on. Semangat untuk tetap taat dan setia hu Bamu, mandalankon hasintongan sebagai orang-orang yang sudah disucikan. Boi hanami menjadi hagios, berbeda dengan orang lain i tongah-tongah ni dunia on. Semangat Ho ma hanami tongtong, Tuhan, untuk memelihara kasih persaudaraan nami i tongah-tongah ni pargoluhon nami siganup ari, tarlobih tongah-tongah ni kuria-Mu. Ase boi tongon kehadiran nami berdampak bagi orang lain, kehadiran nami berguna bagi orang lain, gabe kuria na tongtong boi hanami mandalankon, mempraktekkan kasih i tongah-tongah ni pargoluhonnami sebagai iman yang tampak. Ase ulang songon gong na gemerinjing hanami Tuhan, tanpa melakukan kasih. Janah semangatnami pe lang kendor homa, hanya untuk mencari dan melakukan kehendak dan firman Tuhan bani pargoluhonnami siganup ari, halani in do na manongtong Tuhan, janah in do na gabe tujuan ni pargoluhonnami siganup ari. Halani ai ajari Ham hanami haganupan Tuhan, pargogoi Ham hanami, ase boi hanami jadi pribadi yang senantiasa menaburkan semangat bagi orang lain, terlebih i tongah-tongah ni kuriamu GKP Cililitan on, age ija hanami marianan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, suanhon Ham ma semangat na humbamu bannami, marhitei kuasa ni Tonduymu na pansing, ase in ma na marhorja, in ma na menguatkan, menghibur, dan menyemangati hanami mulai sonari nari ronsi sadokah ni dokahni. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham tonggonami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sambil mangondoskon galanganta hita, mandoding hita humbani Haleluya nomor 209, bait na parlobei, na paduahon, pakon bait 5 pakon 6. Riap ma hita jongjong. Jesus do pangarapan ampa pangajaman ni goluhta. Halani holongni do ase boi hita das bani ujung ni taun on. Ulang mubah-mubah, sai totap ma toguh haporsayaonta laho marsitogu-toguan, marsiapoh-apohan bani haganupan ragam ni pardalanan ni goluhta. Sai totap ma in padanta mangirikkon Jesus Sipaluah hita, ulang manlembang hu siamun barang hu siambilung. Tarpuji ma goranmu, na dob mambere pangarapan ampa tenger ni uhur hubannami. Bere Ham ma uhur na totap mambalosi, ase sonang hanami barang huja pe hanami laho. Pongkuthon hita bani horja i kuria in, ase manggoluh ibagas na marholong, marpangarapan ampa na marhasahaon. Ham Tuhan, sai saut ma harosuhmu bani goluhnami, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu, Ham Tuhan Naibata, bani sonin jenges ni parsaoran nami bani borngin on. Tongkin nari sihol ma dalanon nami use tahun na baru. Halani ai mangelek ma hanami hu Bamu. Hasomani Ham ma hanami bani tahun 2021 na laho roh on, na ihaporsayai hanami na gabe tahun paridop ni uhuran hubannami. Ham Tuhan Naibata, Ham do na dob mambere goluh hubannami das hubani ujung ni tahun 2020 on. Halani ai, tanda ni tarima kasih nami hu Bamu, ijon ipatumpu hanami do na gabe galangan nami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan nami on, marpanganju ma Ham bani hahurangan nami. Holong ma ateiMu, jalo Ham ma hanami riap pakon tonggo nami, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na iajarhon Tuhan Jesus hubanta. Sai na pansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu na i tongah on songon i atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon pansasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami hubahen parlajouan, paluah Ham ma hanami bani pangago. Ai Ham do sonai harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Nini hata ni Naibata, age pe seng marbunga ijai hayu ara, anjaha seng marbuah hayu anggur, lambang ia hayu jetun anjaha seng mambere gogoh age juma, rasei biri-biri humbani iananni, anjaha seng dong be lombu ibagas harang. Age sonai, marolop-olop do ahu ibagas Jahowa, anjaha malas do uhurhu ibagas ni Naibata ni haluahonku. Amen. Mulak ma nasiam ibagas damei, janah jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ya, salam sehat hubanta ganupan, tetap semangat. Horas banta haganupan. Selamat mengunjungi tahun 2020 ma hubanta haganupan, malas uhur. Andohar ibagas panramotion ni Tuhan hita das manirpang hubani tahun 2021. Sonari dong piga-piga na sihol ondoskon nami hu tongah-tongahta bahwa isediahon panitia Natal pakon pesta ujung tahun do door prize untuk panorang on. Jadi sirsir nasiam lang dong na keluar humbani ruangan on. Pertama terserah ise membuat. Kenapa, Bang? Pertama terserah ise membuat. Oh, oke. Ya, jadi untuk sesi on kita akan menarik ada enam buah door prize. Nah, kami meminta kesediaan dari Sintua John Risman Damanik untuk membantu mengambilkan enam nomor door prize. Iya, dan itu berdasarkan nomor kursi ya. Ya. Jadi nanti yang kebagian door prize itu udah sesuai nomor kursi. Nomor kursi yang dapat door prize nomor 50. Nomor 50, ya, Krisna. Selanjutnya nomor 71. Ya. Nomor 53. Nomor 53. Ada nomor 53? Oke, sedang perjalanan dinas. Oke. Oh, ada. Oke, nomor 81. Nomor 81. Selanjutnya di nomor 28. Ya, nomor yang beruntung berikutnya di nomor 52. Nomor 52 ada? Siapa? Nomor 52. Nomor 52 kosong. 52 diganti ya. 52 nggak ada. Ya, nggak ada berarti. Nomor berapa? Nomor 67. Ya, tarik lagi berarti. Nomor 25. Ya. Habis sama, Abang? Oh, oke. Iya. Silakan panitia untuk memberikan hadiahnya, panitia saja. Dan selanjutnya kami mohon kesediaan dari PHMJ untuk memberikan kata sambutan. Ya. Ya, silakan berfoto. Voucher lagi kayaknya nih. Cek. Ya. Terima kasih. Ya, silakan. Hundul ma nasiam. Horas ma banta ganup. Tugah-tugah humbani pimpinan, patar hita masuk jam 9 pagi. Na beribadah patar mulai sektor 1, 2, 3, 4, 56, kuota per sektor 12. Ase mandaftar ma hubani pengurus sektor. Terima kasih ma hubanta haganupan. Selamat menjelang tahun baru 2021. Tuhan ma menyertai hita haganupan. Horas, horas, horas. Ya, sesi yang kedua kita akan tarik kembali untuk enam buah door prize. Jadi kami minta kesediaan dari siapa ya? Sintua Mangelek Sijabat. Ya, yang membawa door prize di nomor di 08. 08. Oh, Epi. Selanjutnya di nomor 40. 40. Kosong. Selanjutnya di nomor 57. Nomor 57 ada? Oke. Selanjutnya di nomor 32. 32. Nomor 32 ada? Oke, sedang makan malam. Selanjutnya di nomor 06. Kayaknya nomor gua deh. Iya. Ah, gue, gue. Oke. Oke, ini apa? Selanjutnya di nomor 58. Kosong. 58 ada? Kosong. Oke, selanjutnya nomor 22. Nomor 22. Oke, silahkan. Nomor 22. Oh, ganti. Berarti berapa nomor lagi diganti? Selanjutnya di nomor 26. Iya. Dua lagi, Bang, dua. Dua, dua. Di nomor 44. Panitia diabaikan ya untuk ini. Oke. Nomor 44 nggak ada? Nomor 87. 44 dan 87 nggak ada, berarti dua nomor lagi. Buka mesin langsung, Bang. Nomor berapa? Nomor 39. Selanjutnya nomor 55. Nomor 55. Ada nomor 55? Oke. Ya, kami minta kesediaan dari ketua panitia untuk memberikan kata sambutan. Ya, terima kasih. Puji Tuhan, acara sonari on berjalan dengan baik. Untuk segala sesuatu yang kurang, hanami mangindo maaf. Pada kesempatan ini, hanami mangindo waktu bani nasiam. Sebagai panitia Natal, kami juga mengundang dulu Wakil Ketua, Bapak Fernando H.C. Hulobeon, Bendahara Natal, Bapak Samas Adil, baru Sekretaris Ica lagi hurang sehat, tonggohon hita ase podas malum, dan Wakil Sekretaris Samas Dekris. Kami minta tolong ke depan. Ase podas hita, ligat-ligat. Fernando, Fernando. Oke, terima kasih. Mandapoti ma hasoman nami. Jadi, kesempatan ini kami pakai karena waktu kami untuk berkunjung hu rumah hasoman nami panitia, lang boi halani Covid on. Jadi waktu ini kami minta hubani nasiam untuk kami bisa memberikan apresiasi kami kepada hasoman nami panitia. Yang kami tahu di Covid ini tidak mudah untuk melakukan sesuatu pekerjaan. Kami harus, banyak hal yang harus kami pertimbangkan ketika kami harus bertatap muka, mengadakan Zoom meeting, dan secara pribadi kami sangat-sangat terharu bagaimana luar biasanya hasoman nami dalam support-mensupport dan saling mengisi. Seperti kata Bapak Pendeta, saling menyemangati. Dan memang horja nami lape maksimal, tapi on ma na boi tarbahen hanami. Jadi pada kesempatan ini kami mengapresiasi teman kami yang saling mendukung dalam menyelenggarakan sampai terselesainya acara Natal 24, 25, dan 31. Kami panggil ke depan ini hanya koordinator, tapi semua anggota kami akan berikan. Ini apresiasi kami secara panitia inti. Tim doa, koordinatornya Sintua El Prista, diwakili oleh Inang Samas Rini Pasaribu. Silakan ke depan dengan cepat. Seksi acara, koordinatornya Sintua John Eprianto Sinaga, koordinator tata ibadah dan koordinator acara persembahan Ecwi Saragi, tapi dia berhalangan, diwakili oleh Inang Berli Simarmata dengan cepat. Seksi keamanan Bapak Samas Gunawan, koordinator. Seksi publikasi Bella Sitopu, diwakili oleh Vina Simarmata. Seksi aksi kasih Inang Rasmidawati, diwakili oleh Bapak Juni Aser Saragi. Silakan. Bapak Juni Aser Boto. Seksi multimedia yang luar biasa, kami minta kesediaan koordinator Bapak Yudo Haloho. Seksi aksi kasih Bapak Ibu. Baru tim Covid kami minta kesiapan Inang Desi Munte, tapi halani Inang ai nggak datang, dimintakan dengan Bapak, kami mewakili Bapak Jack Girsang. Kita masih ada enam door prize lagi. Saya minta kesediaan dari Sintua Resti Damanik deh untuk membantu ambilkan enam nomor door prize. Yang membawa satu buah door prize di nomor 62. Lang banggal hadiahni, jadi nenget-nenget lah. Nomor 62. Nomor 54. Selanjutnya di nomor 61. Ada nomor 61? Ya, silakan. Nomor 88. Nomor 88 ada? Oke, kosong. Selanjutnya di nomor 21. 21 ada ya. Selanjutnya di nomor 45. Ya. Nomor 27. Oke. Ya, silakan panitia untuk memberikan door prize-nya ke jemaat yang beruntung. Udah. Udah nggak ada lagi kan? Udah closing kan? Ya, Bapak Inang dan semua jemaat Tuhan yang ada di gereja ini, baik juga yang ada di rumah. Ya, apa isinya? Coba disebut dulu, voucher kali ya. Ya, Bapak Inang dan kita semuanya yang ada di ruangan ini, baik juga yang ada di rumah, terima kasih sudah, kita sungguh bersyukur dalam penyertaan Tuhan, kita mengakhiri tahun 2020 bersama dengan tuntunan Tuhan melalui begitu banyak rintangan, tapi kita masih tetap dimenangkan oleh kasih-Nya. Dan untuk itu kiranya Tuhan juga yang menghantar kita masuk ke dalam tahun 2021. Tuhan Yesus memberkati. Iya. John, John. Jadi halani udan dope, timbang i toruh hita berkerumun, rana do lantai opat on hita paimahon, udan dope. Halani udan dope, lebih bagus do jong hita paimahon daripada i toruh berkerumun. Belum selesai, masih ada penutupnya di pagi. Masih ada pas podiumnya.